Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni, naʻa ku ʻeke pē ki ai pe ko e hā ʻene meʻaʻofa ki he birthday, ki he faʻē he birthday. Pea talamai e tokotaha ko eni te u fakahoko pē ki Taʻolunga. Pea u tala, oh, okay. Sai pē, ʻai pē ki Taʻolunga. He ko e tuʻu ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha paʻanga Teti ke fakapale. Ko e meʻa pē ʻoku hoko ko e kole ki hoʻo fanga ʻangikolo ʻoku nau ʻi heni, ke nau haʻu ʻo fakapaleʻi koe ke ʻange e sēniti ko ia maʻa e tokotaha birthday. Fakaafeʻi atu ʻa Lorenzo ke haʻu ki loto mo Maʻafu. Ko e kimuʻa ko e fakahoko e polokalama, kole pē kia Selini ke kātaki mai ʻo toʻo atu ko e hā e meʻa ʻe maʻu ʻa Lorenzo, ko e fakamālō pē ki he ngaahi tokoni kotoa pē naʻe fakahoko ki he tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou tui ko e kau tama ko eni ʻoku hoko mai pē kia au ʻo poto. Pea tonu, ko e paasi ko ē pē eni e meʻa kia nautolu ke nau hoko atu ʻe nautolu ko e kiʻi motuʻa ʻo e taimi ni. Junior. On behalf of Uncle Thurgood YSA, we'd like to wish Angelina a happy birthday. And so, we're not rich, so this is our little gift to you. We'll have a little taʻolunga, and I'd like to invite all the YSA to please come forward and support Angelina on her birthday. So can Elaine please come to the front? Elaine? Sai, fakamālō ko e lava e polokalama ʻa e Tāutaha. ʻOku mou fuʻu tokolahi ʻaupito. Mou fakakaukau ʻe koma mou hoa, mou fuʻu fakaefiʻefi ʻaupito e polokalama ʻoku fai. Tulou. ʻO na pehē ʻe he MC ʻe ngalo ʻa Lolo. ʻA Lolo Malahi atu ē, ʻi ane. Kole ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā kiate au, ke u fakahoko atu e kiʻi polokalama ko eni. ʻOsi mahino pē kiʻi birthday ʻo Angelina, ka ko e mau pele, tau ʻilo pē taʻahine ko Mele. ʻAi pē lahi ke lahi Angelina ē. Koloa pē ta fakamanatu he ʻaho ni. Ko e kiʻi tuʻanga ko eni, mo e kiʻi teketeke mau talunga ʻe kole pē kia Sālote, ke ne meʻa mai ʻo toʻo. Pea tuʻanga leva ko Mataki Kauatau Penitani, ke ne fakahoko atu e ongoongo mei he funga pousi ni, ko ia pē. Ko e fakamolemole atu pē, mau kiʻi tuai mai. Kau kole ke u hūfanga ʻi he kau fakamalu e fonua, kae ʻatā moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni. ʻI he teu ko ia e fakaʻalu ki Livapulu, fanongo ke lau ʻa e birthday ʻo Angelina. Talamai fai pē ʻi ʻapi. Lau atu, talamai fai pē ʻi ʻapi. Pea u talaange Sālote, Sālote. ʻOku ne mou pehē e birthday ʻo Angelina. Hangē ko e mou lau pē. Ko Mele, ʻe lahi ia. Ko hono tokoua pē pea u talaange ua. ʻA e birthday ʻo Angelina. ʻAi pē ke, pea u toe ʻalu atu ʻo talamai. Kiʻi toko 20 pē kuo fāfē. Angelina, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e taʻalunga eni naʻe fai kia mautolu mei Kolofāhina. Pīsope, fakafofonga atu mau pīsope. Pea mo fānau, ko e tafaʻaki kātoa eni ʻa e, pehē ki he Tuʻi Haʻapai, Laveli. Lau haʻane nai ka mai ʻo ko e Tuʻi Vavaʻu, ka ko e ʻalu ia ʻo nofo Tuʻi Haʻapai. Ko ia ē, kole atu kia Sālote, kātaki ʻo meʻa atu ʻo toʻo mai e tola ʻe 50,000 ko ena ke ke ʻalu ʻo, ko e meʻa ke haʻu ʻo meʻalele ʻa Angelina. Angelina, mau ʻofa atu kia koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e mau kiʻi, ko e mau fuʻu falala foki naʻe lōloa, ka ko e mau mai mei Vavaʻu ʻo tuʻutuʻu atu pē ʻi Haʻapai ʻo tuku atu ai, pea ko e toe mai pē. Ko ia, ko e kiʻi taʻahine ʻalunga ē. Ko e ke poto e taʻalunga ka ʻoku hoko mai pē ia kia au. Taʻalunga pē ha faʻahinga fasi. ʻI hei, tuku mai. Fasi ia naʻe ʻikai ke u ako ai. Fasi ko ena ko ē mei he kolo Fahinano, DJ. ʻA ia ʻi hoʻo taʻetotongi mo toe aʻo tānoa ia.